dage sibenaken PA Morianta. Bahanna ibuat i bas Kuan-kuanen 2 ayat 1 seh ayat 6. Temana e mekapken darami, pelajari, dingen megermet. Ya. Sope enda sibenaken, mari rende kita muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 249, ayat si pemena ras ayat si pelimaken. Mari dage sipebulat ukurta, ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, si itandai kami i bas Tuhan Yesus Kristus, isehken kami bujur ku adepenNdu, Tuhan. Tetap igejap kami pemasu-masuNdu, penaruhkenNdu kegeluhen kami, seh pe Tuhan i bas wari enda banci kami ngelakoken PA Moria. Aminna gia Tuhan kami ngadaken PA enda i rumah kami masing-masing, tapi tetap igejap kami kehadiren Tuhan ku bas pusuh ras pemikiren kami. E maka Tuhan Kam si ngajari kami, si masu-masu kami, gelah tuhu-tuhu PA enda i bas kami ngendeken lagu-lagu pujin, kerna i bas pusuh kami nari, dingen Kata Dibata si ipelajari kami, banci iangka kami, ipakeken kami ku geluhen kami si tep-tep wari. Mohon pengampunen i bas Kam nari, Tuhan, i bas dosa ras pelanggaren kami. Endam pengataken bujur kami, pengarapen kami, iendesken kami i bas Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari kita rende, Seperti Rusa Rindu Sungaimu. Gundari seh kita ku bas ngoge bacanta i bas berngi enda. Sope si e mari radu ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu, o Tuhan, enggo ka iberekenndu kesempaten nandangi kami muriandu, guna ngikuti PA kami i bas paksa enda. Kentisik nari ate kami ibegiken kami renungen si ipeseh pendeta kami kemahenndu. Ertoto kami, gelah min Tuhan si masu-masu kata kari, kata si ibelasken pendeta kami kari, janah banci ipakeken kami muriandu i tengah-tengah kegeluhen kami, pribadi lepas pribadi. Enda pertoton kami i bas paksa enda Bapa, ipenangki kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Ogenta i bas berngi si sendah, ibuat i bas Kuan-kuanen 2 ayat 1 seh 6, Kuan-kuanen 2 ayat 1 seh 6, bagenda katana. Guna kepentaren. Pelajarilah si kukataken man bandu, o anakku, janah ola kal kam lupa si kuturiken man bandu. Megermetlah nandangi kepentaren, jenari cubakenlah ngantusisa pe. O anakku, pindolah pemeteh, seksekilah ndatken pengertinna. Daramilah e desken darami emas, ayakilah e desken darami erta si terbuni. Alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Tuhan kap si mereken kepentaren, i bas Ia nari kap manusia ndatken pemeteh ras pengertin. Si bagenda ogenta, gundari man bandu pendeta kami, desken kami liat babandu. Ya, mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, secara khusus kam Moria. Shalom. Shalom. Ya, jadi renungenta i bas wari enda, Kuan-kuanen 2 ayat 1 seh 6. Alu tema darami, pelajari dingen megermet, enda si jadi temanta. Aku kucubaken sitik lako banci membongkar teks Kuan-kuanen enda, kai enda latar belakangna. Tentuna penulis enggo siangka lah ya, penulis enda tentuna Salomo dengan konteks si terjadi i bas kehidupan Salomo. Lit piga-piga si mempengaruhi surat Salomo enda, lako banci memperjuangken anak muda, kalak si muda denga nina-nina bas pustaka, lit telu hal si melatar belakangi surat enda. Si pemena e me pemalas, pemabuk, bage pe diberu gutul. E makana surat enda itulisken Salomo segelahna generasi i bas paksa si e la terpengaruhi oleh pemalas, pemabuk, bage pe diberu gutul. Jadi enda me latar belakang kitab enda, kitab Kuan-kuanen enda. Em pe atenta si pelajari kita i bas wari si sendah, uga banci Moria ndarami dingen mpelajari megermet kerna kepentaren. Jadi, adina ngerana kita kerna kepentaren, rikutken palas Kuan-kuanen, kepentaren e me mampu membedaken mana yang benar dan salah, dan memilih yang benar. Nah, jadi enda me konteksta si isura-suraken Salomo, kerina kita si mbegi-mbegi, kerina si alamat surat enda mampu membedaken apai si benar ras apai si salah, ras milih si benar. Nah, jadi ana si kaitken ras renungenta i bas wari si sendah, tentuna konteks Kuan-kuanen enda sangat luas ya, sangat luas gelahna Moria banci pentar i bas kehidupan enda. Nah, gelahna Moria banci pentar i bas menghidupi kehidupan si tetep wari. Jadi tujun i bas penulisen surat enda e me gelah kalak si enggo mbegiken dingen enggo ngoge surat enda olanai ngelakoken si la ipak. Nah, makana Moria si hadir situhuna enggo mbegiken surat enda, e makana iarapken olanai ngelakoken si la ipak. Jadi ola padah kita erbahan statement yang negatif, sibahan saja statement si positif, ola ngelakoken si la ipak ningen e, e me memilih si payo, memilih si benar. Makana genduari Moria iarapken banci, ya, memilih si benar. Hidup di tengah-tengah keluarga, bage pe hidup di tengah-tengah pekerjaan, secara khusus bas renungenta, memilih yang benar dalam rangka kesehatan. Nah, adina bimbingenta arahkenna kita ku bas kesehatan. Ya. Jadi, kekelengen Tuhan, Salomo ngatakenca maka kepentaren e, e me rehna i bas Dibata nari. Erguna mbereken kemenangen i bas segala kejahaten. Nina, maka perlu sisiki sendah, perlu sendah sisiki segala kejahaten nina enda i bas dalam tanda kutip ibahan kami. Nah, kepentaren si rehna i bas Dibata nari erguna mereken kemenangen i bas segala kejahaten. Jadi, adina i bas konteks kuan-kuanen, kejahaten kai si lit, e me kejahaten pemalas, pemabuk, bage pe diberu gutul. Adina konteksta genduari, kejahaten kai, i bas kejahaten kai banci kita menang, bage kin e, gelahna la kita terpengaruh dengan kejahaten si lit i bas genduari enda. Jadi, Salomo la saja ngenca melumbaken kata Dibata, tetapi la ngelumbaken sura-surana, tapi i bas renungenta enda icidahkenna cara-cara lako banci ndatken pemeteh. Lit dua itawarken Salomo i jenda, carana, e me nggit erlajar. Nah, nggit erlajar uga bentukna ngaloken pengajaren dingen ngantusisa. E makana, mari nggit kita erlajar. Adina dalam konteks kuan-kuanen, adina nina Salomo, guru e la saja ngenca manusia pe banci jadi guru. Ternyata adina bas Salomo, perkis pe banci jadi guru, kegagalen banci jadi guru, kegagalen teman banci jadi guru, pengalaman pe banci jadi guru. E makana si pemena nggit erlajar. Si peduaken, erlajar alu tutus. Adina bahasa Indonesia kata tutus enda sungguh-sungguh. Jadi alu bage isisiki kami piga-piga sumber, erlajar sungguh-sungguh, enda ikatakenna makaiken cuping. Makaiken cuping, bage pe makaiken pusuh peraten. Jadi cuping ras pusuh. Alu bage, cuping enda banci imanfaatken guna mbegi, pusuh enda imanfaatken guna ertimbang. Ertimbang, erpalasken Pustaka Si Badia. Jadi enda me situhuna latar belakang i bas renungenta i bas wari si sendah, ilombaken kal temanta darami, pelajari dingen mergermet. Kai si man daramen, adina i bas kata kunci, kata kunci kuan-kuanen enda, si man daramen e me kepentaren. Uga makana kepentaren, e me i bas Kuan-kuanen 1 ayat 7 katakenna, gelahna banci kita pentar, e me biar dingen kemalangen man Tuhan. Jadi biar dingen kemalangen man Tuhan, e kata kunci. Uga kita banci ndaramisa, iandingken Salomo i jenda, daramilah e desken emas. Ayatilah e desken arta si terpuni. Nah, jadi kekelengen Tuhan, adina ndarami emas, ndarami erta, kuakap lanai kita man ajaren enda, enggo kuakap kita kerina enda hebat i bas ndarami emas, erta i bas doni enda. Tapi pemeteh e situhuna lebih penting ikataken Salomo. Maka mari simanfaatken kesempaten si lit denga guna nggargari pemeteh, erkiteken pemeteh enda menjadi modal kita untuk hidup selama-lamanya. Rikutken konteks kuan-kuanen, pemeteh si paling penting e me kata kuncina nggeluh erkemalangen man Tuhan. Jadi, enda kuakap si banci ituriken kami, sekali, tah lit denga kari kurangna, banci kari si diskusiken mungkin arah pengalaman Moria, tentuna Moria kan enda lebih jelas, si pebagesisa, si bengket kari kita ku bas diskusi. Jadi bujur. Ya, dage bujur man bandu pandita kami, ya, i bas penjelasen si enggo berekenndu kerna tema Moria i bas berngi si sendah, gundari ntah lit mungkin penungkun si i bas penjelasen si bereken pandita ndai, man bandu, persilaken kami. Kami lit sitikken bas pusuh kami si ate kami, sungkun kami man bandu, ya, pandita. Ya. Ndai kita ngerana kam maparken alu kata Dibata kerna kepentaren. Kami Moria enda me melala situhuna bentuk-bentuk kepentaren si imiliki kami. Deba pentar ia erdakan. Ue. Deba pentar ka ia nuan-nuan, jile senuan-senuanna. Deba pentar ka ia beternak. Deba pentar ka kal ia ndarami seng. Iya. Uga carana makan seng. Tapi situhuna kal, kepentaren kai nge si harus kal lit bas setiap kami Moria, si ngena ate Tuhan imiliki kami bagi. Jadi, bujur i bas penungkunenndu, enda penungkunen si sangat-sangat teologis ya. Kepentaren kai kin harus dimiliki seorang Moria, mai mende dulu ya. Jadi, adina Moria enggo ndatken e, luar biasa, malem kal ate Mamre, bage kin ya. Jadi, alu singkat ijawab kami, kepentaren kai kin arus lit i bas Moria, e me kepentaren guna nandai Dibata. Nandai Dibata enda bages e, nandai sura-surana. Bage kin ya kai harus dalanken. Nandai Dibata dingen e, tentuna uga ka kita memahami tinepana, termasuk nge temanta si deban. Jadi, kepentaren kai si harus lit i bas Moria, kepentaren guna nandai Dibata, labo kepentaren manusia. Karena kepentaren manusia banci saja ise si megangna sorana e jadi kebenaren. Lang, ise si buena, ise si mungkin si tinggina jabatenna, jadi kebenaran lang. Tetapi i bas wari si sendah, kepentaren kai harus imiliki Moria, e me kepentaren guna nandai Dibata, erpalasken Kuan-kuanen 1 ayat 7. Adina enggo e idalanken Moria, mehamat, tentuna enggo me kari banci turah meterukur. Deba nari kai ndia kan jadi terukur. Nandai Dibata enggo. Uai, bage kin. Sabar. Sabar. Enda dia. Genggeng. Genggeng. Ras muarana meteh apai si benar dan memilih yang benar. Oke. Ya. Jadi bas kami pe, Pandita, lit ka nge enda turah sada penungkunen bagi kai ndai si enggo jelaskenndu. Iya. Kami Moria enda, meter kal kami erlajar. Nggit kal kami erpemeteh. Tapi, i bas ndatken pemeteh, i bas erlajar, ndatken ilmu, megati kal kami la megermet. E maka uga nge harus ilakoken kami selaku Moria, gelah i bas ndatken pemeteh enda banci idalanken kami alu megermet. Ya, jadi bujur i bas penungkunenndu, enda berkaitan dengan hal-hal yang praktis, nggit erlajar tapi kurang megermet. Nah, enda ma, lit Moria, tah labo Moria saja ngenca, nggit erlajar tapi kurang megermet. Adina dua cara si itawarken Salomo ndai, dah kam nggit erlajar, si peduaken, erlajar alu tutus tah pe sungguh-sungguh, berarti sungguh-sungguh enda me si kurang i bas salah sada e bage kin. Jadi, alu bage, harus ipahami bahwa uga banci kita pentar tah sampai berhikmat, enda labo i bas otakta saja ngenca, kecerdasan intelekta saja ngenca. Tapi rikutken pengalamen, si suratken Salomo pe, tentuna Ia erlajar arah kai pe si lit, erlajar i bas otakna seh ku pusuh e ia. Jadi, la saja ngenca mbegi, tapi harus seh ku bas pusuh. Bas pusuh e me proses. Nah, jadi kepentaren Salomo, ya, memberikan anak terhadap ibu yang sebenarnya, kan. Jenari kepentaren ise kap Tuhan dan lagi cerita. Bas pusuh e me Dibata erdahin. Nah, e makana nggit erlajar enggo positif kal. Enggo positif kal. Jadi tinggal ketutusen sitik nari perlu ditingkatkan. Nah, ketutusen, kesetiaan i bas erlajar bagi kataken tema ndai, megermet. Nah, megermet. Jadi lit i je kepekaan. Lit je kepekaan, lit i je adina bahasa Karona, uga kita penanam-nanam nina. Jadi bas pusuhta. Bas pusuhta. Misalna, enggo lit teori, mege, lit teori kesehatan. Tapi uga kam makekensa. Ahli gia kal kam teori kesehatan, cuma kai pe panganindu tentuna banci ka ngender mereken pinakit me bage. Jadi harus dalanken. Harus idalanken. E makana la saja ngenca berhenti i bas nggit erlajar ndai, tapi harus lit i je ketutusen mergermet i bas dalankenca dalam konteks kesehatan i bas wari si sendah enda. Uga kita banci mpekena-kena pangan. Teorina kadang enggo lit me bage kini ya, tapi dalankenca, dalankenca perlu je pusuh pertimbangan. Ras la saja ngenca pangan, uga ka kita berlatih i bas olahraga. Seteh nge kari e, seteh nge kari olahraga mereken kesehatan man banta, tapi la sidalanken, em kap enggo ngadi i bas erlajar ndai saja, pergermetken, enggo kurang olahraga, tentuna daging kula pe kurang sikapna. Jadi enda kuakap adina sungkunndu ndai, penungkunen si nomor 2 ndai berkaitan ras kurang megermet nindu ndai. Jadi mudah-mudahan banci tangkapndu. Mungkin tah lit denga kang si deban arah bahasa Moria, silakan. Pas, rupanya. Jadi, enggo kuakap pas, Pandita. Gundari seh kita ngendesken persembahen, si pemena kari si endesken guna kas Moria, si peduaken guna Morimar, iherta ngendesken persembahen, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 343, sibenaken kari ayat si pemena ras duaken. Mari sidungi PA Morianta, ras-ras kita ertoto i bas pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kerajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami bas idur si lat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Bagenda me PA Morianta i bas wari sekali enda, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Bujur.